muaj. Kav liam, no deb deb tas vas thiab kav liam. Noj nqaij nyoos lawm. Noj ntxim qab tiag tiag li lawm. Muaj ho muaj hauj lwm thaij duab. Yog koj ua li koj no mas koj txawm lais xuav ntag. Yog, txhoov tej dai kom me tsawv xo tsis laib los qos kheej li lawm. Muaj tshaj os. Txhob xaiv pab yawg. Noj qhov twg hais kiag xwb ntag lauj. Twb los ntau ces kuv tsis pom liab na. Yog xyov teb chaws no twb qis diam txog tau mam no thiab yog. Ntau mam no, ntawm tej ntawd. Noj nqaij iab lawm ces nej twb yuav noj nqaij qaub na. Phais lawj los ntau. Ces tsis muaj tus mus de xwb. De los koj ev pom. Ev xwb na tsis hais tsheb li. Kuv mam ev qhov no nyaj kom tau pem tsev. Txhob xaiv xaiv mas khaws nkaus mas.